gimana tentang Mercy C200. Aduh, matahari. Itu dia tampilan dari Mercy C200 dengan minus yang sangat luar biasa ya, seperti ada di kopling yang paling fatal, tapi udah gue pasang. Kalau kopling ini gue lagi benerin kelistrikannya, terutama PMS nya ini. Jadi sinyal injektornya dia nggak mau ngasilin sinyal, ada sih cuma tekanannya nggak terlalu banyak banget, tekanannya terlalu sedikit banget tekanannya. Sama juga itu kalau di kilo-nya kayaknya lemah, cuma nanti gue tambahin aja resistor. Terus gue tambahin resistor, kalau nggak elko gue tambahin. Kalau itu udah sih gue ganti filenya udah normal, tinggal AC-nya yang belum gue isi. Cuma terutama sih yang bakal gue ganti di PMS nya dulu, karena itu pusing banget ya kalau gue nggak nyala, kalau mobil nggak mau hidup. Kalau injektor sih kemarin udah gue sempet ganti 2 biji karena itu sempet mati injektornya sempet mati, tapi sekarang udah normal. Tapi sekarang tinggal sinyalnya, dia ngasih sinyal PMS ini ngasih sinyal sini. Jadi tekanan berapa nih bensinnya, dia ngasih PMS nya ini. Bersih sama kayak ECU sebenarnya, sama kayak ECU kerja. Nah ini guys, mobil harga 14 juta. Lalu lihat ya, Mercy C200 dengan perbaikan yang lumayan, cukup lumayan. Cuma karena ini garapnya bareng sama kawan-kawan ya, cuma kalau buat niat jualnya sih belum ada, cuma niat mau dipakai dulu ya, karena kita nggak mungkin jual keadaan masih bahan kayak gini kita langsung jual, kayaknya nggak mungkin banget. Takutnya juga orang bakal kecewa juga, soalnya kalau mobil-mobil seperti ini nih yang gue alamin, kalau nggak gue pakai dulu dan gue cobain dulu, buat test drive dulu, takutnya kumat atau gimana. Apalagi sensitif banget ya. PMS itu kan dia punya masa kadaluarsa. Central lock udah normal. Nah guys, ini kalau misalnya power window dan kiri kanan udah normal, belakang sebelah kanan kanan kiri udah normal. Nah power window sama sebelah sini yang belum normal. Nah kalau ini lampunya udah normal, udah nyala, lampunya juga udah nyala, tapi speedometer baru lampunya doang yang nyala, speedometer belum hidup. Ini mantep banget sih, belum body ntar belum dipoles ya. Dengan harga 14 juta guys, saya dapat mobil Mercy C200 ini dengan harga segitu ya, lumayan sih, murah, cuma minusnya juga lumayan. Oke guys, gitu aja dari gua, dan terima kasih buat kalian yang udah ngikutin channel kita dan gabung terus bersama channel kita, yang sangat setia banget ngikutin channel kita untuk mendukung di berbagai dunia perotomotifan dengan harga murah. Oke guys, terima kasih banget ya. Salam Ramadan, selamat berbuka puasa buat kalian yang menjalankan ibadah puasa kayak gue ini di tengah hari bolong ini. Wow. Tetap semangat guys, jangan menyerah. Hey guys, ini dia tampilan Mercy C200 warna hitam. Oke guys, salam Ramadan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.